Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm nuav yog nyob rua Thaib teb, nyob rua Koh Samui, จังหวัดสุราษฎร์ธานี na. Rua cov nam cov txiv cov phooj cov ywg nyob txawv teb chaws, mej leej twg xaav tuaj ua si los tuaj tau na. Tam sim nuav tsis muaj kab mob lawm mas huv Thaib teb nuav lom zem kawg nkaus na. Cov pov txwv kws zoo nkauj yog Koh Phuket mus rua Koh Samui. Ntawm nuav yog nyob rua Koh Samui, nuav yog puab hu ชายหาดเฉวง na. Mej cov phooj ywg xaav tuaj ua si los tuaj tau, tuaj kov dlej tuaj dlaag dlej ua si, seb dlej dlaag ib dlaim ib dlaim tim ub tuaj, puab lab nuav kov dlej ua si. Huab laj kuj lom zem kawg nkaus. Leej twg kws nyam kov dlej ua si, tuaj dlaag dlej qab ntsev teb chaws nuav tes tuaj tau. Tam sim no mas lom zem kawg nkaus, huab laj coob coob na, rov qab muaj qhov ntwg li kws xas mais thaum ub kws tsis muaj kab mob ntawd na. Has rua cov phooj ywg nyob teb chaws Amelikas, Canada mus rua Fab Kis, mus rua Askiv, Australia huv si, cov kwv tij Moob, mej xaav tuaj ua si tuaj tau na. Ntawm nuav yog nyob rua Thaib teb os. Yog leej twg xaav tuaj tes tsis pum qaab tuaj los hu rua kuv na, kuv mam li qha mej tuaj. Kawg nkaus.